Guys, tunia hi Lungchin ten cup kan lop diu hi a. Cup lopna program kan nei diu tai. Nai khat ve. Ave ki, hoi na kisa. Tuni cup lopna kin kan nei diu hin bula pa chaina chan na veu ta. Masa Kaya Sports na. Waitilo Area Sports kinei chu. Numei ho langa first ka la uvin, kotia chu tuni. Cup nidang a na kila ho sese ta tuni hi haosapu na bong khat na alop din. Sia chu chot pum puma chu video kan kap din a che bula pa chaina chan na veu to le. Na mel hoi tong don ding vang na ta, lei hung vel ta thim sung na hi mo. Hung gel le mun chang ka lal sa chang. Oh, phatin, oh, nang ngaina. Lun hu pumin, jing dai tui bang kang jing hian. Nang ngailu e na e. Lungset le ngailutna o nei jong len. Pang Amin, Houbung Chief of Salemphai, Nu Lili, Chief of Janglenphai, Pa Ngamphuhen, Chief of Nabil, Pa Sasang, L Salemphai Youth President, Pa Seboi Bolsol, Pa Letmang Bolsol, Pa Mangneo Siloijang, Pa Tongthang, KSCA President, Nu Dimneo Bolsol, Nu Ngahneihin Bolsol, Nu Boisi Bolsol, Nu Ngahboinu Bolsol, Nu Ningcha Lhongchin, Nu Chongsi Lhongchin, Pa Kaimang Lhongchin, Pa Hencha Bolsol, Bolsol Youth Club President Secretary hintin, Kaya President pa khat le. Hichun, khosung veng sunga, chule, lhom hap ma. Jet le vei jong le, sopi u le nao, VIP ho hen lang, amahon hung hung va diu hitan. Chule di dia. Di dia. Lhongchin khopi sunga, nute pate ho hin, nungah gollhang ho hin, chule chapang ho hin, ahin, bul lang he, hin don che tau hite. Program hi, phat ho hi, aban ban a, hung chai ding hitan. Hichu masang chun, program highlight na khat hin nei kate. Phat ho tu hile, kei, Pa Somminlun kahin, aban le kakoma tou nungah Nemboi ahin, kei tenin, phat ho kahin hom tu hite hin, kipatna tah a hi hile, Pa Hemang Phangsam hintin, lemna thusei hile, Pa Kaipon, Youth Advisor. Hichea hi, chulou teng le, lasa dinga hi, gollhang Lalneilim in kibolpeh diu. Chujou teng le, cup chungchang thu phondohna, gollhang Lulu Guite, Social and Culture hintin, hichu ama phat ahung kichai teng le, Inpi pu phat hintin, Inpi pu ahung kichai teng le, Vahchoi la khat i ngai diu ahin, hichea vahchoi la i sahpi diu chu nungah Kimnunmoi hin tin, chujou teng le aman la i sah chai pi teng uva le President sir speech hin tin, President pa kona speech hin tin, hiche jou teng le chun LCYC cultural dance, Lhungching Youth Club a kona cultural dance khat i vet diu hin tin, hiche chu ahung kichai teng le VIP ho phat, VIP ho phat na hi koi tabang, VIP langa kona ahung kalsong a, ahoulim nom ho jouse phat hung kipe ding ahin, hiche hi VIP hon phat ahin lah ding. Hiche VIP ho phat hung kichai teng le, vahchoi la hi nungah Kimbem le nungah Hoinu kiti ahin, chujou teng le chun kipa thuseina, gollhang hi Youth Secretary hin tin, hiche chu kipa thuseina hung kichai teng le, phat khana le ankong taona, Evangelist Thanga Kipgen ama, an nehkhomna le, phat khumkhana ahin nei ding hin tin. Tunia, VIP a eipanpi ho jouva ahin phondoh tan, khatvei phondohna hin nei ding katin. Pa Lalboi, Chief of Buljor Village, Pa Sengam, Social Worker, Gollhang Thangboi Kipgen, Pa Manglal Salemphai, Pa Ngamlen Houbung, Chief of L Salemphai, Nu Lily, Chief of Janglenphai, Pa Ngamkhohen, Chief of Nabil, Pa Sasang, L Salemphai Youth President, Pa Seiboi Buljor, Pa Letmang Buljor, Pa Mangneo Siloijam, Pa Thongthang, Kaka President, Nu Dimneo Buljor, Nu Nganelhing Buljor, Nu Boisi Buljor, Nu Boinu Buljor, Nu Ningcha Lungchim, Nu Chongsi Lungchim, Pa Kaimang Lungchim, Pa Hencha Buljor, Buljor Youth Club President or Secretary hin tin, abana Kaya President hi ding ahin. Amaho chu VIP ho jong, VIP ho jong hung jing lai u hin tin, phat te ho chu, aphat timing ini sem ma bang uvin, phat te ho chu phat alhin phat in phat ho chu ani cha, aban ni chan ani cha tau hitin. Tua kipatna taona, thil ho program ho jouse, henlang ikimanchahna diuva, boina hahsatna imacha umlou dingin, kipatna taona imanpi diuvin, Pa Hemang Lhangsam ama kou hite. Kipa umin tuni kho phat hoitah Pathen eipeuva, kipa golnop, kipana jal a kaplom thei dinga Pathen phat pha eipeh jeh un, masan Pa Pathen thangvah in umhen lang. Khoneo cha ihiuvin, hijongle Pathen jal in lolhin nei chungchang uva, tuni hi school chapang ho school kai jeng in, mi hi lhom uvin, chule among mong a kho hi a lhom chai uvin, in 20 val bep chu ahi ti ding mong chu ahinla, alu thei lou a chu. Ipi jong thupi pen tah chu ikipana jal uva Pathen ithangvah diu, chu thupi pen ahin tuni kho a hi. Pathen in, khoneo cha, kho het kham hilou jongle, tu chunga in 60, 50, 60 lah a Pathen in choisang uva, Pathen thangvah thei ding, Pathen in Pa Pathen kathangvah ahi. Ijakai program ho jouse chunga, Pathen thangvahna, thangvah chomcha keiman in kahe. Kataonau ngai jinga kathumna ho jong phatthei boh peh jing ka Pathen, Pakai nalungset loupi tah neichan uvin tuni kho hi, nachate ho hiche kho hi, kho le veng neocha hijongle Pakai nalungset jal in, angsunga Pakai nangman phatthei neiboh uva, kho 50 kho 60 lah a Pakai nangman pachatna loupi tah neipeh uva tuni kho a, hiche jal a nangma min thangvahna ding le Pakai kipa thusei a thangvah kaplomna program ho mang thei ta dinga nangman phat pha neipeh ta jong sa nakom kipa thusei nang kathangvah kahi. Ka Pathen kakimanchah ding uva nangman ijakai panpi uva, kabol katoh kasei kasah ho jouse hi keima kiloupi sahna le Pakai keima hoithona thu hilou a, nachate ho Pakai nangman thilpha loupi tah neibolpeh ho hi nangma thangvahna le Pakai ijakai kipa golnop kabol ho jouse ka Pathen nangman abul a kona ale chan Pakai nangman neipanpi uva thusei ding lasa ding hen lang, chule conduct te jong ka Pathen kabol katoh kasei kasah ho jouse hi tahsa jong kipa golnop hijeh chun Pakai lhagao lama jong tah chu nanga kona kachan loupi tah kachan ho hi Pakai geldoh jing puma sum le hela, nangma phatthei boh kachan nau hi ti hi geldoh jing puma program ho jouse hi abul a pana jong cheng nangma eipanpi a eiphan kithopi ding ngaicha. Nacha hatlou tah hijongle nalungset neichan chunga kipa thu seiya, program ho jouse nakhut thenga lhana, huhhingpu Pakai Jesu mina Pathen nakoma kahung tauve. Amen. Kipana taona chu Pa Hemang a konin nei tauvin, tun lemna thusei Pa Kaikol Youth Advisor kahin kou e. Kipa umin, tuni kho, nikho loupi tah imusah uva, Pathen thangvah um hen lang. Mun chom chom, kho chom chom, gam chom chom, boina jat chom chom chung jongle, ikhosung uva kipana kapte ho lomte ja ikoi jeh uvin avelin Pathen thangvah um hen lang. Tuni kho naote hon area sunga kap ahin dopnau, ilopnau imu thei jeh uvin avelin Pathen thangvah um kit hen lang. Tuni kap ilopnau program sunga nu le pate ho mi ijat eipui uva, hilai muna kimangcha khom thei a eikoi jeh uvin avelin Pathen thangvah um kit hen lang. Chule kap lopnau chungchanga tah le lhanga um, VIP a hung kikou u le nao te ho, mi ijatpi nahung jeh uvin jong kipa thu iga phong uve. Chule tuni kho jang kisem kit e. Kap lop nikho uva, nikho sunga kapte ho iloppi u, haosapu le insung mite ho jouse chunga kipa thu iga phong kit uvin, chule naote ho hung pachang ho jouse chunga kipa thu iga phong uve, Jesu mina. Chule khosung a nu le pate ho, sah le langa insung mite ho, natohna tham boi lheh jongle, program a hung pang ho jouse chunga avel velin Jesu minin kipa thu kaga phong kit e. Chule tuni program sung uva thanom tah a lhung keiya pan ilah cheh ding uvin jong Pakai minin Jesu thalhengin kahung tao kit in, chule kei phat man hichan hin tin, seithei seivah um le, Pathen minin kingailou ute. Upaten alamdoh sao gam le go, go le veng ho hi. Semhoi ding hi nang le kei mopohna ahi. Jemasa ichun le jon ipi le pute, taolhan hin doh nun bol nom hi. Ka thi ma ji cho hai ji. Somnu sompa lungtoh in, thimpu jailan ka oi jui. Hung le mun, hung le mun, le mo te, le mo no hi. Pu le pa ten alamdoh sao gam le go, go le veng ho hi. Semhoi ding hi nang le kei mopohna ahi. Okay, pa. Pathen a vei tah eisah peh u, gollhang Lallenchunga kipa thu isei uvin, tun phat aban te ho, ani cha rau hite. Amen. Tuchung program hi ni vei thum vei pansa chu hung kigong ahi. Program masa chu ana sei khom, program masa chu nai le. Hiche pathum vei nam khat na hung kigong ahi. Koina, tat chom chom. Khosung a jong chun hiti chun dammo beiseina. Emergency ti ding ham, ana um in. Akibol thei pon. Hichun avel in draft akibol kit in. Amasa chu Chief Guest le Guest of Honor, Council President tia hi, department cha category ni cha hi bol pha ding kana tiu hi. Ahin, thil chu tulai hoi nun kino toh hin. Kino nan kidin. Hichun ipi le. Guest ho jong hi. Abon in VIP in gol ha jing ute. Hichu kana kino toh hin. Hiti chun VIP chun hung kigol ta jing. Tuni hin VIP hi Tuni hin VIP hi mi 23 tobang chu akigol tha in. Angailu deh deh, adang jong chu angailu poi tina man hipoi. Angailu deh deh, eigel kho deh deh ho. Hung kalsong ga, ahi. Iti, hung thei lou ho, iti, iti. Program khat hi akigol teng ahile, VIP, ahilou le guest kikoi ho hi. Akikingsel a le program hi lolhing thei ahi. Guest ho, VIP ho, hung king thei lou teng a le program hi. Kigotna bang hung chu ahi lou ding poi. Iti le, tunia hung kalsong VIP ho jong hi. Ti um tah ngen ahi uvin. Pu Lalboi, Buljol Chief, ahin, ama jong ahi ti toh. Lolhing tah in hung kalsong ahi. Chule, Pa Kaimang, keiho, hung kalsong a, ama jong kineppi tah ahi. Hung thongsi hi, chule, Seremphai venga, Pa Lalcha, le, NEP jong, hung pi hale, chule, Kaka, President, Kasi Kile Chairman, Pa Pu Thangboi Baite, ama hung pe le, ani sian solin, kipa min, le Pa Mangneo, Luijang, Mangneo Paksu, kipa min. Achi kipa thu hi, kei sei ding ong chu ahi pu. Ahin, kipa thu ka sei lou va le, bat lim ta ni dan a kigel ja chu kan sei hi. Tua hi, kipa hi, hiche cup ho phondohna team chu hi. Hung dindoh masang chun loipa le le, phat nan nang thot jep lou le. Thusim man kisei ngal lou chong kan. Youth Club hi 2011 kum a chu ana kikhutdoh ahi, Phomching Youth Club hi. Founding President ahi in. Chule kum phabep khat, hiti chun Youth Club President hi kahin pui. Iga atel thei vang viang kahin pui. Akum, akum kachuti pui, kum khat. Achaina chun, Youth Club meeting sei le hen, hung houlim jin. Solam lengpa Kim Jong Un dan a chu, kikhel hi la chu Youth Club President kachuti pu pu jing lang kati complain ti bol bol phat chun. Kikhel na chu kahin nei ve. Kei ban chun, Mumun, silai a, Pu Pa Jamjang chapa, Mumun in, Kim Jong Un hung in. Monday ni le, cup lopna program kanei diu hi. Thia le nang jong chu, President lui khat nahi. Kana la teitei de kati ahile. Kaboi e. Ka on thei lou de, katha chu nom mama jeng, ati, man la ti pu. Tia chun ti chun, kei kahung pang kit e. Tia chun bana chun election ti chun. Democracy gam hi toh kilhon a chu election hung kibol in. Loi le pai ho, le naote ho, Youth Club ten. President ding a chun, Jejen, ka Youth Club President pu hi. Deisah jal a chun hiti chun, en non ni in, ama hi term ni, term ni, ka kilom in, ni ko vai thei. Hitia chu, executive ho, hung chi dan, presidential election hung chi dan, percentage kan chi hen na. Hiche phat sunga hin activities chom chom ana kibol in. Sports lang mo chu, hiti chun nasatah in ana kithaipin. Chule Youth Club in kibol hi sports seh seh jong chu hipoi. Thil dang dang jong chu kibol in. Khosung veng sunga, chapang sinlai chapang ho, chapang in ding. Themjilna langa, education langa, themjilna langa, pachan in nei ho chu, hiti chun. Akham kham a chun, lopina kin ho chu, akibol ji in, hiti chun hung kipu kha in. Chule, itobang, khosung veng sunga, hahsatna tu ham, dammo beisetna di ham, jat chom chom a hahsatna tu ham, hiti chun hung kithaipi in. Pathen lungsetna jal in, tuni chan gei hin. Gam lei lei cha in, hung kivaihom tu, teu hi. Tua khosung hi, isei hi jong le aneo dan, lit dan chu, hesoh teu ahi e. Tuni hin, dol langa ka sei dan, guest ho hi, VIP ho hi, kimhen lang le. Houlimna chu, achom jep khat na hi, ka houlim got ahi. Nial bang ahi poi. Hiti le, houlim pa khat hi ahi, ka speech pa. Hiti te, ago teng a ta hin pon den la te. Malai a chun, chapang simlai hon het diu hi. Mountaineering kiti. Mountaineering kiti hi chem ti ahile. Mol kal chu. Mol kal le chu. Hiche, mol kal na dinga ko. Ipi ti ngai ham ti ahile, technical skills jong ngai chu. Mol kal hi tia mo kal jing thei lou. Akal dan a me, technical skills kiti. Bana ngaicha chu physical endurance ti khat jong ngaicha. Eima tha jong nei ngai, ipi ham thil khan jou ngai, nan jou ngai, pumpi ngai. Physical endurance. Chule, mol kal ding khat chun, a terrain um dan jong, terrain kiti chu ram pu dan hi, mol chu itia on ahi, itobang ahi, lim le gong nei hi mol chun ti chu, hetna ngai mol. Amana hi, a climate jong hi het ngai chu. Kal ding ho. A hui mun dan climate ti chu, a hui mun dan, a hui mun dan, sak dan climate. Ngai. Ti chun local mountaineering kiti hi, malai dong ti ha bol le. Tulai vang hin bol, a bol um nan, ahi malai ho hin kiha sei. Ahi chu mo sang lai ho chu Nepal cha hi pha na hi. Everest kisan ni kal do phat va hi. Tu khang a hin, tu generation a hin, mo kal tu mang tu kiha sei. Ahi, aki bol jing nalai. Phat masa lai chun, hiche kal phat hi, mi phat hi anung. Ahile akal ning mo le sang a sang nai. Ahile tu pang hi. Hung kal tauvin mo le chu. Hung kal u chu, pakhat ta chu, chang chang a chu, mi kit bul si ho banga chang chang a hi kite thei lou hi. Kal ni dan. Amaho team chu, team chu ngai. Team chu alamkai khat a then lou. Hiche alamkai pa chu masa a hi. Tia chu ban ban a chu mu. Khao khat hi, khao khat hi mun khat a, akhi masa nung a. Ahile hiche khao khat tu ba ban ban hai ta hi. Alamkai pa chu kikhit masa pen, aban a khao khat kon anung a pa ki aban ban a tia kikhit ve hi. Ahile, hiche mol kal ho la jong kal tauve. Kitet thei jong hilou, i lhun a chun bona ka hung ding. I khia chun bona khi i ngai hi. Tia chu pan hom tei tei pa chu poimo ahi ti ding nalai. Na la hung kal tauve. Kim don gei va chu. Pui la bu hung kithu ta hi. Ahile bu bang bu hi chun bu bang hi chun. Avalanche ati ve. Ta ka bu bang ka a lop lop a ta hung khi. Ahile lamkai pa chu nasat ta, nasat, nasat ta. Bang ahi. Anui nung pen pa chun. Ai pui lamkai pu. Ka khao tu hi. Pa tang ka te. Ka tu jong ka pui. Ka lel val tai. Lamkai pa chu. Charlene te nanga cha. Nang se se na tha ahile, nang se se na khi tha ding ding a le pa. Nang se se na khi le ding. Tha nge nge a le u pon te ke vai khi tha ding. Ji chu. Nang u bol thei na se se, nang tha na se se, nang khan lun se se ke sun ti dan na. Ka loi ho, te ong ko min na lamkai pau. Chule na loi ho jong min amaho. Thanei na jong hi. Amaho, tha pan na jong hi. Kisunpi ta ngem tia. Ko phat, hin phat chun. Insung houbung dang a lamkhomna, phattheina ho simjom thei dia, tan lou phatthei nei chansah jal un. Hinna a neite ding hile, hing jou louna bang bou chang dia, insunga nei phattheina ho, mu louva ka houpau nang jal. Nang sangin nei vang boh nau hi, insung houbung dang a lamkhomna, phattheina ho simjom thei dia, tan lou phatthei nei chansah jal un. Nang sangin nei vang boh nau hi, insung houbung dang a lamkhomna, phattheina ho simjom thei dia, tan lou phatthei nei chansah jal un. Loupina Pathen chang tahen. Mihem kihina laijin, leiset chunga cheng hina laijin chun, adan neilou chu hithei lou ahi a chu. Hiho hi kibol lele hi chun, kei sung min jong hoitah, gel chen vel leu chun, eiho khosung hi anom in ti diu ahi. Mi bang khat lai vang chun, sen man le, ti kivaipo ti. Lhungchin khosunga thanom lou tah a cheng ho vang chu, ama chen ding chu a chu thu ti. Ajeh chu ka phai, ahile Lhungchin khosung chu phai sei ti a kasei ni jong pon, dan um dan chu kasei. Hiche hi a chu, seipeh u naote ho. Kasei nom chu, chu hin tin, ajeh chu, mi lhomcha khat kahi uvin. Houbung hi kanop chu kibol u ahi. Hiche hi a chu, themkhat kasei lou hin tin. Tunin, kipa um ten nungah gollhang hon cup ahin la uvin, nungah gollhang hon thom jal in, tuni hin mi ijat pi kisuto uvin ahile, kakipah mama jengin, ZLV a sopi u le nao hung kalson ho, VIP a hihen lang, hoilai langa loi gol hung kalson jouse chunga kakipah in, kipa thu kahin sei. Thil chu aumdan chu, Lhungchin haosa te hin, adeh chu education board ke ka phengpo toh jeng dan ahin, ahia chu ima neilou laitah ahi chun, sum le pai kihahsa mama ahi chun, diploma themkhat kithopi ding. Ken chun themkhat kathoh doh in, chule chun kithoh khom khom thil a kahin kibol ahi. Lhinglel tah a jongle, tuni nikho dinga, tabanga, kipa vetsahna chu, hiche ankol neo khat chu hung kikhom thei dinga um jeh chun, tunia kahin sei lou ding jongle, hung kalson jouse, an le la kile lou diu ahi ti hi achaina a sei nom e. Kakipah e, tunia lai sunga hung kalson jouse, boncha chu kakipah e ti chu, achaina kei kasei nom e. Tuni program hi kei hin kanopna kahin sei ding ahin, hijeh a chu president hin jal a chu kahin sei sei chu accept neina bolpeh diu hin tin, angaidan neina thet diuva masa kahin sei ding tin, imacha chu kinei pon hijongle, Pathen lungsetna jal a, tabang phat pha hi ichan thei u ahi ti het jeh un, amasapen tah in, Pathen thangvah uve. Tuni kho hi, ihetsoh kei ma bang un, adehset a tuchung kai a sports a, numei ho, ti ding ham, women's volleyball champion ahung hi toh, amasanga, youth club min a neo neo hihen lang, ipi jong le, ajouva social and culture a, mopo Lulun, Golhang Lulun in ahin sei bang chun cup thum tah kilom ahin. Ana kigel a chu, hiche cup lopna hi, thupi deu, themkhat official deu a hi hung bol ding kiti ahile, tulai phat ho anop lou jeh in, night program ho chan gei jong hi bol ding ho, ho jong hi ana kigel in, guest ho hoitah a kou ding, ahilou vale, inpi pun ti ahi, gan khat na, ei kipapi uva ahile, program chu hoitah a kigon ding, hoitah a bol ding kiti ahile, isem, ihetsa ma bang un, tulai phat ahoi lou jeh chun night program ti ho, ipi ti ho jong chu ga gon jong chu thil hoilou dinga ahung um tah jeh in gal lai tulai hi toh, tia hi, ipi chu hile, chu chu ibol thei talou jongle nungah gollhang ho, kipana chu, president khat hina chun kei jong kasuhbulhit pi nom e, kei mopoh sunga, kaiya area sports a, tobanga hi champion khat akilah thei ahile, adang ho chu kei mopoh pet hi hijongle, volleyball a alai pen pa vang hi chu, chia hi kei jong player kana hi lai ahi na che, player kana hi lai a, ana kin na lut ahin, amasa pen pa vang hi chu, kei jong kahet phah lou hin, chujeh a chu cup chungchang thu ho, lang youth club hung kipu dan thu ho themkhat chu highlight kei masanga ana um lui, ana po lui, youth club ana, ahung kiphudoh a pat a ana po lulun, kahin pe lona chi, program kahin gon lona, tia kahin pe lona thu themkhat kasei in, chujongle bana hung chal kit leng, abana kahin sei nom kit chu ahile, chi ahung kigon a hin, akila, kaya sports hung kichai chai, hapta Thursday ni chu kakigon thim u le, khosunga boina, inpi pu in sei banga chun, ipau, laiya isah tauva, ipau hi damlona nasatah in nei phat na chu, mi khat, khosunga, haosa sunga jong member hi, ahilouva le, khosunga dinga jong ahan loi lang tah khat, hitia chu damlona nasatah in nei kha tah jeh chun, youth club te jong kingaito na hile, golnop thupi tah laiya gona langa dammo ve, gim tah a khat aum chu, akidei pon chujeh a chu aphat hung kivochon ahin, a program kigon dan jong chu, hung kikhel jep kit in, lulun in sei banga chu, koimacha hi khentum umlouva chu, gas ti tum um talouva hi. Ache thei, ache lhah theina ding dinga chun bol jeng ute tu chung chu, ikoi che chu toh kati uvin kahung kihouto kit uvin. Ahung ho jouse tua tunia hung ki invite ho, VIP sa hung ki invite ho jouse jong thanom tah in keiho hi kino tah a hi, kahung lhai le uva nikhat thua hi kahin kigon jeng u ahin. Cha jong hi alhinglel tamtah jong um ding ahin, chuho jong chu na kihet them diu. VIP ho kahin hol niu jong hi nikhat kachot uva, ani mama a chu program jong kahin kisem u, ani mama a chu ima jouse hi kahin kisuhtup uva, kahin bol u ahin, alhinglel tamtah hung um ding, kachot na ho jong chu kipa umna chu, kipah tah in amaho jong eikipapi uvin, tuni jong ahung, atamjo ahung theilou um jongle amaho chun eikipapi uvin, atamjo pi ihung un. Ahung ho jouse VIP ho jouse chunga, avelin kipa thu kaga seiyin, ahung lou hon jong eigel khoh cheh uvin. Chujeh a chu, amahon jong, nangho khoneo cha, khoneo pen in cup nadop mo, ipi dan ham ti ho po jong chu eina dei, eina dai jong eina kitot kum a chun, kana sei khom uvin. Tuni a hin na inko ko uva nahung diu ahi kiti le, a inko a hung jong chu umin, ama changval a hung jong chu umin. Jongle chu ho jouse chunga jong chun, kipa thu kahin sei kit in. Ahung theilou hel hon jong, kahung theilou tah jongle, kakipapi e, ti hetna a chun, amahon jong ajo khamkham un pan ahin lauvin, amahon tu pet tah a kahoulimna hi helou hijongle, amaho chunga jong mipi anga kipa thu kaga seiyin. Ajo jongle, chulai a VIP sa hung kalsong haosa ho ahin, chule khosunga kineppi um tahtah ho ahiuvin. Nahon jong phat neimanpeh diu, youth club kipoh di dan jong neihil thei uvam ahilouva le, ka program gon u hiti joh in bol leu chun phante ti, hin bol joh leu chun phante ti, nasei thei uva ahijongle neihil diu kadeisah jeh a chu, chi jong chu kahin sei kit hin tin, tu chunga hi, keiho gel dan a chu, a VIP sa hi, abona hi kikou jou hih jongle, tamkhat na chu mipi jouse hi kihop jou hih jongle, chulai eiho area, eiho area iti le, kaya ahung chu kit in eiho lai Bungchin nai lah a ga um ho hi, kei gel a chu kimsel a kahin gon dan in kagel in, Kaka a president ka invite jin, laiya khopi a boljol inpipu ka invite in, youth club president secretary ka invite in. Chule, Salem phai a haosa ka invite in, president secretary ka invite in. Tia chu, kabol le alhingset ahi jenge, kei gel a chu akaya langa jong, akaka langa jong, ami jouse chu kihop thei hih jongle, a president cha cha, secretary cha cha, i hup thei ahile, a lhingset dan in ka la in. Bon un hung lha thei hih jongle hen, atamjo pi i hung lhat jal uvin nangho chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei in. Tu chunga ahung kibol lona hi, i hesoh kei un chu. Tua, nungah gollhang ho langin themkhat hung chu kit leng kahin sei hi thusei them kahi lou jeh in na. Kahin chop lele jeng ding in nei hethem ding tin. Nungah gollhang ho jong hi, mi lah a jong hi thaman behseh louva ka um u ahin na keiho hi. Ka lhomna ka uva hi. Program hi ahoi ding lang tah a ka gel uva kahin bol leu. Tua jong hi ka nungah ho ahilou le ka gollhang ho tamjo hi hall sunga jong hi namu lou mai thei u, chua jong nei hethem diu ka taopi na. Ajou jong le cultural dance ti tobang khat beh jong chu i bol uva pha am tia kana kihou leu hi amaho in chilang ngen chu ana kiboipi kit leu. Amipi ding um thei behseh lou program jong chu akipat phat na jong kipan thei talou khop in ka um un. Nu le pa te ho kiti kit le nu le pa te ho chu lhacha atamjo a ka man kit uva hi. Ima jouse. Kei chu ka mo kipei lungvai jeng hon e. Secretary pa toh keini chu. Chujongle, nungah hoi neo toh keiho thum hi ka ha thei ti un tu chunga. Nei hethem diu themkhat, mipi alhom in chijat chakhat lah a VIP sa hi hung kikou hi ipi tup le doi nei ham ti jong chu nana gel set lou diu. Keiho chu ahithei dan chehna chu ka hung pan uva, ham ham a chi kan gon doh ham ham u hin. Chujongle Youth Club hi, keiho hin ga kisei sao jep le. Imacha jong kinei nailou, tu chunga jong hi ka bol ho hi ga gel leu chun kilom mo na sa mai thei in haosapu'n eilop peh dan uva um a keihon VIP so kan kikou kit u ti ho vel jong hi na. Akilom a kilom mo hoitah a i gel a le chun hoitah a bul a pat na hung gel ho ding a chu. Hijongle haosapu'n jong eihethem u. Haosapu chungin jong adih tah in kipa thu ka ga sei in. Aman eihetthemna jal uva cup eilop peh nau chunga chu keihon VIPs ka ki invite kit u na. Nangho jong chunga chu nei hetthemna diuva themkhat kan sei nom ahi. A Youth Club ahung kiphudohna chu sot tah tobang atan na. Ahivanga chu sot jong sot na, asot vanga chu ahing tobang, athi tobang. Cup jong hi thum akila vanga chu ahing tobang, athi tobang. Tia chu kiding ham ham, kipu ham ham, material ima jong kinei lou chi a chu. Tuchung sports a ka jao jong chu lamkhat a chu, bat le tham atam jo ahi. Bat le tham. Ma ka bol uva ka jao jing un kaya ten mi apang lou lou liu de ti le liu sang a chun. Jong pang u tin. Numei ho be hi, numei ho chu khat vei ni vei chu kana ven a kichep mu chu ahi le. Mi hon asei le, amaho hi, ga kipachatna thu louvin. Ama private na ana kiha bol atam diu chun na. Amaho hi sot thei jep minte tia chun numei ho kineppi a ka sot leu ka sot bang tah chun amaho ahung lol thei un na. Tia chu kei jong ka kipa dehset e. Pasal ho vang chu amin mai mai tobang a chu ka jao. Tuchung kaya sports a chu athi lah lah, athi masa pen kahi na. First play ka chan kit u, first play jingkah an neh ma ka ga thi doh. Numei ho jal a chilai a ka hung din thei ding, numei, women's volleyball player team ho chunga, kipa thu ka ga sei kit in. Chuchu ahi in, chutobang a chu Youth Club hahsa tah a genthei tah a hung kikipo ahi jeh a chu haosapu jong eihethem un, chuna chunga chu keihon ama mebel sunga chu chang, ama mebel sunga chu ankam ka hung kilhah u ahin na. Chuchu VIP so nei hethem diu. A program um dan, hung kibu dan le, ache dan chu themkhat ka ga hilchet ahi. Chujeh a chu nangho jong ajo le so thei kam kam na so jong leu. Kho lou ahi na. Chuchu akidei pen ahi. Youth Club hin nu le pa te koma jong kiso thei tah tah lou, eima tha a ga lo ding ti jong le. Kholai ho isuhtheng ti louva hi sum holna ding jong kinei lou, fund jong kinei lou, fund ga don ding ti jong le. Fund atam a tam in tulai deh deh hi gal le tol nei ihiu toh. Fund ngen, fund ngen hi mipi jousen kichim ahi jeh a chu. Youth Club in kanei sunsun u chu, chu ho jong hi kavai su ke, chel ho jong kavai u, ima jouse kavai u, mi angin avai ba, avai ba kina hi kahung kichep u ahi. Avai ba ngina hi kahung kichep uva ahile. Tu kei hinkho sunga hiche a para chu khat khu kalamdoh hamham u na. Chu khu kakikhai thei hamham u, chu jong hi haosapu a kan man u nalai, chu jong kanei lou ho jong, dan ho jong themkhat VIP ho koma kaga hetsah jong jeh a chu na. Chu jongle sang ho jong hi mi a kivai, touna ho jong kivai, bu nehna ho, ima jouse hi avah ngen, avah ngen ahi jeng kavet na ahile chun. Eipu sunga hi themkhat khat beh hi lamdoh ding kiti ahile. Program akigon jongle, khuti beh hung hi kit. Jong chu ami asan jong kidai nailou jong hi, athem them in hung kibol doh nante Pathen jal in, bol thei kham kham chu. Kinepna uva hin nu le pa te ho chulai a, anga sot um tah tah kan khen doh ho jal jong hung hi ding ahin na. Chujeh chun nangho chung cheh jong phat naman masang kipa thu kaga sei masa kit in. Chu hi in tu chunga volleyball a hi alhang, anumei ho hi ka player ho hi ka aphondoh ding kati kile, dindoh sah ding, mipi lah a ga dindoh sah ding kati ahile amaho hi, abana program ding, cultural dance ding a kigo lhai jeng u, chu lhai jeng u, ti langa ga koudoh masat jong chu nom thei kasa kit pon na. Aminu khat vei hung phongdoh katin. Amaho hi nu, chulai a Inpipu chanu Tingkim ahin, chule Hoining ahin, anao, amin ho jong hi kei jong hin kaha het suh nailou e. Kimneining ahin. Chule Grace naonu chu ipi tai amin? Kimjonlhing. Kimjonlhing. Chule Chalin. Chule Nemlam. Na. Nemlam Naomi cheng ho chu ahi. Amaho jal a hi tuni kho a hi chutobang program kimang thei ahi jal in. Amaho chung cheh a jong, amaho hung dindoh sah khel khel thei jong kipa thu kaga sei kit in. Chujongle tuni a apoimo pen cup kilop lona ti ding ham, cup jong hi tia hi kimo tun jing nalai hin themkhat kaga jem hoi ve nom in na. Cup hi tuni a hi, chi hi athupi pen hi, aju, youth ho lai a dance ho ahung kichai lang le hin phat khat jong le hin cheer sah phong jong kanei sah nom in na, cup lopna ahi ngal le. Chu jong chu kabol sah nom in, chu chu kei phat na hi hung bol sah ding kati ahile, games and sport in charge pa Gogin hung bol sah ding kati ahile langa ho, agollhang ho, anungah ho, a cheer sam phong ding ho, a player ho aum lou tah jeh chun aju jang lang jep le phat khat hung la vin katin. Tu hin kabol thei pen u cup, tuni a cup kilom ho thum hi, amaho jal a hi kikhom khom thei, bu neh, an neh, ne khom thei ding ahi jeh un, jana ti tobang in, pahvui khat khat kahin opeh nom uvin na, Youth Club ten. Chu pahvui ho chun choi in lang, pahvui ga opeh utin, ajole abana khat kan bol nalai ding ahi. Kabol lou lai, apatna bol ding hijongle, kabol lou hijongle tua jong kikhel ding pon. Kan bol thotho ding ahi. Tuhin cup hi pahvui hi opeh sa jong koi thei ahin. Ahivanga chu mipi masanga na, VIP ho masanga tuni a kaga opeh nom jeh uva chu. Nangho sang hi athupi kati na hilou hel, eiho na kiha hilou hel diu ahi. Hen khat. Hung o nangni. Lulun toh khat khat. Khat chen hung opeh uvo. Niamboi lim hung kap mo. Lamkai cheng kahi ve keiho. Cup khat chen hung opeh uvo. Hung vil pi leo chun ni vil mak leo. Avil lou phat leo. Lim kahung kikap diu. ni ga ka ko. Ti hon phat la vin ka tin na, tong ka. Na o pi pi ba sa chun du mo. Chuchu ahi in, ajole, thilsah khomna chu achom a, achom le a, Games and Sports Secretary pan ahin kilah ding in tin conduct ten in hoilai phatna chu pe ding ham ti chu ana kivettoh lhon in lang na. Chuchu program a kan hap be nom hin tin, tua hi anukhah pen, amasa pen ding anukhah lang tah a kan koi kit ahi. Tua Nai behseh e. Thei lou. Doh na, doh na. Oh. Bis, ala do sa. Serious wala hai. pawlpi o, Lungchin Youth Club in, Youth Club chunga kipa thu hung kiphong in. Tua lam ho sese chu, van hin kikhel. Be a, hung pachan u ti na hin na. Ka pachan mama jing. Ahung kichep tau le, ka vejin hung kichep tau le, ka panpi ji chom ka sol lal jiu. Ka umna chu hampa ham khat hi kana sisi jeng ji chu ka het pat a ka pai mong ji. Iti tabang a chu kana um ji. Akipanpi dan chu kati na. Akithanop dan chu. Hichan gei a chu, hijong chu na kipanpi mama uve. Kipanpi dungjui in Pathen in, khosung chu khatvei haosapa hi in, chuteng le khosung veng sung hi in, khatvei kidom sang hen jong ti hin tin Pathen in jong, thum in Pathen in pachatna lentah, tahsa jong eipe uvin. Tahsa kilhai te, kulsi kiti jong hi. Mihem a dinga, thil poimo tah hi. Tu ma bana jong hi. Nunga tu ma hi. Tabang a chu, pan na lah uva, kithungai tah a, kilungto tah a, pan na lah uva hi. Kei jong hi, ka tha hung nom pehpeh ding ahi. Chuteng le, khosunga, nu le pa te jong, hung thanom diu ahi. Ka vailun nilhah chun, na o chu angai mama, va pan a hung gal ni. Lai thei hi, ai, kichop na ngen chang chu ka mu. Hung ding to pa ya. Ka tha nom mama ya. Hung phei a, hung kichop jeng ding chu la. Ngal behseh kin lo ai ta na. Ya, chu ki hung ka kinung le ki. Hichan gei a chu, khosung hi, pan ila a, nungah gollhang kiti hi, khosung ajem hoi a, chuteng le, nungah gollhang kiti hi, houbung sung ajem hoi a ahile, khonu khopa a dinga jong, cha neilou um, nungah gollhang neilou um ahi. Hiti chun tunin jong haosapa hin, haosapi hin, chuteng le, anoiya semang pachang ho jouse hin, akipah diu ka tahsan soh kei in. Akipa jal in haosapa nang tunin ankong semin, anoiya, youth ten, ankam kilhau na. Hicho jouse, kilungto jal, kilungkhat jal, kilunghet jal hin, na chung cheh uva, ka kipana, ka hin phon in tin, tuni kho in tamtah, sei ding ka nom in, henlang le thu, ha sei behseh jong hi, tulai achi beh pon na, hichun hichan chu hin tin, Lungchin khosunga, haosa lang hi in, chuteng le, Youth Club lang hi in, Pathen in, tu mailam in kho a, hiche sanga hoijo le phajo in phattheina boh tauhen. Hiche tante. Lamkai lang a. Thil ga mang in kati. I soh tu thim suh kel ve. VIP a nei ku ho chu. VIP tia hung kigol suh dan chu, hung kigol suh dan chu ve na ai da la a ni ha chi chu. Benjamin phunga mi dan na ki um kai na. Title na um lou kai mang sung chin. Ei, ei, dia chun. Tam khat a title um ho chun. Hung mang te di pho na chai na lam ting le. Kilep thei jong le kilep dam. Ti chu lunggel ngaito na kini. Kipa in thu nei in, khu neo cha khat jong le van. Churachandpur sunga Kaila Sports sunga Lungchin chu mi ho het thei a i um uvin. Hiche khosung haosapu, inneipi a lou le Youth Club ma pan la jal hi ti het jeh uvin. Nangho jouse chunga Jesu Christa minin kipana ga phong uve. Nabonchauvin ka ngailutna, ka janau salam kahin bol uve. Kei la hin ka um behseh ahi. Kipa khu koi ham jong, nei ti jong na um mai thei diu ahi. Tamjo a kai mai langa ka um e. Ka hung ji ti le si boi in. In bar a um pa hung kit tai. E ti ji na. Tua chu ka hung tu kha le VIP dinga hung sei le. Ngailutna jal a chu khat le khat kingailut tu ding, khat thun khat nun ti pa hi jia chu. Hiche participate kabol kiti pa hi, ipi pen lang lolhinna hin. Invite hung kibolna participate hung kibol louna. Kiti hi teng hile. I program ho jouse lolhing thei lou, kipan jong, kipan a banga um thei ji lou. Min iti nabol a le, nadei em. Chibang bang, chibang bang a chu nangin jong mi bol in. Ti pa hi kija um ahin. Tunia hi youth president hihen lang, alou lai muna Inpipu lunggel ding hihen lang ipi jongle. Tunia Inpipu in jong, youth club man khosunga lolhinna pachanna hin polut tauva, lakin nang kakipah e, tia an kong khat beh la sema. Kipana ga neipi ding tia ahile. Ajun jong ka panlahna pau jong chu, kei chu tunia hi, a cup lop pi pa ham nu ham khat chu nahing katin ajut langa. Pachanna gasang ho chu hing katin hile. Min na khot lou ei koi khat a nang la kia a dinga chu. Anop ma anop mo jong e. Hiche tabang hi jeh a chu. Min iti nabol nadei em. Chibang a chu nangin jong bol in. Ti pa e. Kija um ahin tunin. Kei jong kakipah in, i khu hi, upaten, paona, mihem in atap ahinpi in, ngan atap athipi e. Ti um ahi. Eiho khu hi, khuti loi loi a tam, jong hilou piu, atam pen a in 20 ham bou, tua jong hiu. I ga lhom dan u chu. Ahivang, Youth President, Secretary, Social langa mopo ho, Games and Sports a ho jong le ven. Pan nasatah in nala uvin. Tunia, u 60 tabang kitepna. Imacha hilou, eiho na. Pachanna lolhinna. I um pi lou na hi. Eiho jal hilouvin. Pathen jal ahi ti tunia ka phondoh lou me. I hatsah pa vanga chu ijakai bol thei kahi e. Ti chu Bible uva. Hijeh chun tunia hi. Lhaitet golsena khu mi jouse lhai chi ahi. Ahivangin khat in bou hat man asat ahi. Kho 60 lang hi i hung kitetna uva chu tunia hi. Eiho, lhomcha khat cha. Koi het kham jong hilou te chun. Pachanna. I ga lau. Simon jong, kivahna thei ding kham in lekha simdoh go te kati. Kolte khun. Thil ahet u khu ahet tho hilou. Anei tho. Eihon ihet tho, inei tho lou na. Kol ho khun athil het ngal ngal, anei la, anei tho jeng u. Vet jong ngai talou. Puri sem ho, bang khun aga ame uva, aga abol khun aga ale uva, ta aga abol ngai kha machine tabang bang jeng na. Ahet tho talou chu ho. Anei a, anei tho jeng u la, vet jong ngai talou, ta ga bol a, singra lou, ta ga chu lou, kitoh chet chet a bol doh jeng u. Chua tabang chu hia chu, eiho hin, thil hi, ihet tho uvin, inei tho pouvin. Thil chu anei a nei tho ngai ahi, ti hi seidoh nom uvin. Eimite mong mong hi kei jong ichom hilou. Mi jong ichom hilou. Mi khat in, lekha sim a, service ang khat hung mi doh lekha sim kha hung mi. Ball ahin peh a, mi khat chu hung thao thim kit le, ball peh jong atha nom kit. Ball ahin beh kit na ahile them kit ta. Ball beh jong atha nom kit. Mistri khat ahin bol kit na le them a sukmu hoi mama e. Mistri jong atha nom kit. Abon chakei a chakei bang bang a thikna pet umlou bol mo neilou na. Kei jong bol mo kanei behseh lou. Thikna jong chu kanei tahtah deh lou. Itobang chu kei. Cement work kei jong chu abol. La sah ti jong le um la ka ti, la sah thei ti. Thing mistri ti jong la abol ti na. Ahilou ahile. Nao nei di ho ti jong la nao domang ka ga pan. Agu bong ho, ti ti na va la hung po lut le, agu ho chu ka me tu ti ti na. Ahi hi tam, ahi lou lou tam na. La bolpeh kit jeng. Ahe ho jong chu. Ahi jeh jong chu, ahi dem jong chu, ka kiti kom kom, ahi vanga, hoiya kona ham te ken jong ka kihe di. Chate ho hung kisuhe ji, hung chai. Ahung chai va. Ka la, ka la ji na. Ba hi ti wa to, ka la ji na, ka la mi, ka la lu ti. Ya so mi ti ma. Akhut hung tha, ka dam ta chi ta. Atahsan lou. Abang khat la chu ta chu dam chet chet jeng u ti tabang khat um kit na. Ami bol jouse hi kivahna thei khu sunga um kit lou na. Eiho te hi tabang ihiu chu. Hia chu ipi pi langa tunai sei nom pen tau hen. Bol jong be u te. Pe jong pe u te. Lekha sim vang lekha sim in sim u tin, kivahna thei kham in sim doh go u tin. Bol beng hon jong kivahna thei kham in bol beng doh go u tin. Bol peh hon jong kivahna thei kham in bol peh doh ding go u tin na. Tomchin le le ahi louvin, Churachandpur district level a kon be a. Churachandpur district min a vaikon doh thei ding beh cheng in. Nungah hon nahin bol uvin kati chu. Hia chu tunia hi. Kei jong. Kap lou kahin tu kha ka kilhon a. Chomkhat houlimna ka nei in. Seikhel um a le kingaidam u tin. Kumchin, khosung le veng. Nungah gol lang hi to mo. Hung lum ding nikho a. Pathen in. Pathen in bu ta ta lo. Chen ti pa pa nin tin. Agu a kati lam kati le. Pa song ka nei lou hi e. Youth president pa ngen la si la pe pa min te. Ni la na su bo kham. Lu lai ha. Pa. Kipa kasan, tuni nikho a, chulai muna kaphutna program a, ngailut tah a kei jong nei hung kou uva, chule jamtah lamkai ho masanga, phat a houlim thei a kaum ding a masapen pen, Pathen thangvahna sangpen kapeh masa in. Kei vang chu, hin sei leng, ka ngaito dan a chu tunia eikou lou jongle che thotho ding ti kagel ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Lungchin te, chua volleyball final chu kalop ma hin. Kei jong chulai tah chu program khat kanei den, sports hong chu deimon kave jou poi. A final nia chu kaha pan dan dan chu na, Lungchin langa chu. Amuna chu pen lot lot jeh chu la um behseh lou. I panpi lai tah chu ha bol, ha bol ta pen le le ding jong chu ahi thei behseh lou, ka lungthim chun. Ahivang chu ka kitim jou poi, ka la kha chu ka pen doh ji. Ahivang chu akom a chu ka nai lai chan a chu pha kasa, ka gamlat deu popo le mo kasa ahi. Ipi jongle, hichan geiya chu kipanpi a tuni vang hi eikou lou le che thotho ding ti keima kigel. Ahin, amahon jong hetthem u jong hi maithei in, hung kou nei le. Tunia hi amaho kou dan a kou a che dan in ka um tai. Hijeh chun kei jong hi, ipi jongle, tuchung kap, adang ho vang hi kahepoi na. Tuchung ngai lau pen chu, nasatah a kapan a, Lungchin ten la ding chu kadeisah ahi ti chu. Mipi hon neihetpi diuvin kahin tem masa uve. Abana, hiche lai lhang hi kangaito in ken. Abon a hi kibang a kangaito chu Lungchin a, Salem phai a, Amdan bol jong hi jongle. Min, hoiya na hom tile lai, kom e tile, hoilai pen pen ti jong. Koima chan jong hepon. Kei jong hi atheng sel a, hilai a na um e tile hithei kom. Salem phai program jong le kei khu tabang gel. Bol jong lam le kei khu tabang. A Lungchin jong na. Koi chu min kagel poi ti kaga phondoh hin tin. Ipi jongle, kakipah mama jengin tunia hi chulai kap thum tah lom thei dinga Pathen in phatthei boh uva, mi chung chunga iche thei ahile, kipa lou thei hipoi ti kaga seidoh nom jeng. Aban le, aban jong chu club lamkai ho, Vamngai tah in hung pang uvin lang, hisanga hoijo le phajo, lenjo, lolhinna. hin nei uvin ti chu keima in chomcha ga seidoh nom hin tin, aphat chan chu hin tin, club lamkai ho, tunia nei hung kou tah jeh uvin, keima kachanga hung leng vang imacha kapeh lou mai thei hin, nei hung kou tah jeh uvin kei jong sathau themkhat ga seng kating. Nia kate thei vang hi behseh ponte hijongle, kipah tah in sanpeh diuvin club lamkai nangho khat jong sanpeh lang in kipah um inte, kipah jong chan chun chai tange. Kipah ve, kipah ve. Kipa um e tiu te, khosung uva. Ka ngaito chun. Loupi ahi jeh, cup kilop kiti hi na. I insung khat na, i deitah khat um dan chu. Thil i lamdoh ho tabang ahi. I chilai, i khosung uva. Langkhat na mi hetthei jong chu hipouve. Hijongle mi hetthei ihilou vang u chun, cup khat bouseh ahipon, ni thum. Khat in alou a jong akihe behseh pon, ni a jong kihelou ahin. Ahin thum a hi, eiho kaiya sunga dinga hi, eiho khosung lhungsim te hi. I min u chu aum tai ti chu iga phondoh nom u ahi. Ahin chu eiho kiletsah man ahi deh pon na. Hijongle i khosung u neocha khat mi hetkham hi hijongle, tuni Pathen malsomna ti dam, Pathen in phatthei iboh jeh uvin, cup ho ilom thei uvin, kipa um in. Adeh a, laiya, haosapu, U Seipu hin, ama chunga jong kipa thu isei uvin. Hijeh a, U Lagoi in, keiho khu jong la le chu ama jong abol kit ding ahi jeh. Hijongle chun, ala lou chu, avangset ti ding khat mai ta tin ama chu. Langkhat na chu, kipa um e, kithang-at um ahi jeh. Koima chan eihetpi hijongle, i khosung seh seh uva ikithang-at pi vang hi. Nungah gollhang ahilou le, tu khanga chapang neocha cha hung kitilkhou na ding ahi. Hichu ahi, themkhat nungah gollhang aum chengin, chisanga hoijo le phajo in, kitilkhou jing kit utin. Kum seh ahilou le lha seh a hi hung, akum seh a hi Kaija sport hi um ahi. Hijongle, chisanga hoijo le phajo a tamtah in lam thei kit uva, phatthei boh ihung chan thei ding uva. Sei theilou hijongleng, ka kipana jal a kan sei hin tin na. Din jong din lou ding kati hin, hijongle, kiti ti dam. Na din lou le, na din lou le, na tiu le chun, sei ding jong chu kihe deh poi na. Sei ding khet lou va, ka lou lou ka sei le, tamtah ka sei thei chu. Ni lhum gei a houlim bou na tiu le, ka hung houlim jeng thei hin kei chu kho ka sa pon na. Hijongle, tuni, ka kipah in, lai jong tah ga sei ding a chu, ni jong ka khosung mama hi tho ding lai jong. Ahin, khosung a, nungah gollhang ho, kithopina, ti ding hi jeng in tin. Imacha chu ka nei jou poi, ajeh chu tua hi, kei jong hapta masa la chu song kana nei, ai kijen, ahile tua hi, ka loinu toh ka hung got le, ha ne jong, ha dam kit le. Ka hung jong, ka hung lou got thim le, as nang beh ka chin, nopmo sa ding. Cha chu hoi neo ka phone le phone la lou phat na chu ijou khat le, khosung nopmo sa ding. Che tete ngai ti chu hin kei kigel lha chu. Cha chu ka hung kit hin, ka nu lampa kan pui le, ka nu lampa na che to ma ti ta ta. Hijongle kho pon na. I khosung u, Pathen in phatthei eiboh uvin tin, chisanga hoijo le phajo in, Pathen in eima pui jing tauhen ti chu, chaina pen a ka sei nom in tin. Hiche sum tam hijongle, Youth Club President, chakhat hijongle, hung lah pen tin, hiche chu, eima phat pen chu ta tin. Hello, hello. Amasapen pen in, tuni a hung kikhom, haosa upa, ahilou le lamkai, ja um tah tah, tuni kho a hung kikhom ho jouse, ka jana salam kahin bol in ahi. Tunia, amasapen a ka ga sei nom chu ahile, Tongchin Youth Club, i lhomcha ahilou le, i themcha khat khosung lhomcha jong leu hen, itobang. Tunia, pachanna, itobang. Mi a dingin, ima hi jong le, ale na le na ti de cho tobang na. Khosung khat na, alam khat na, cup khat ga doh kiti jong hi, thil nom ahipoi, khosung khat na dinga chu. Kimo lah thei lou, jep jep ma jong, i dei mana, i hat mana, i bol thei mana, kimo bol lou jong ahipoi na. Choi Pathen in eipeh u ti chu. Amasapen a i het diu va, kahin tep in tin. Abana, chu. Nang lah thei lou ho, ajeh chu ka vet na hile, ipi ham. Na pan khom jeh u, na kitho khom hat jal u ti ka het e. Ima jouse hi vet na hile. Sapte thuchih in unity strength ati banga hi, tunia hi. I pan khom mi tamtah. Tua masanga hon kho lhom ahilou le in lhom iti vang vang chu. Tua ken ka sei nom pen khat chu. Mi lhom man ahilou le kho lhom man. Mi themcha di mana chu, tohdoh lel di umpoi leiset chunga hi na. I changseh jong le, bolmo umpoi. Amasapen a chu kilungto, kipumkhat pankhom angai jing ahi ti chu ka hetsah nom in ahi. Tuni, chule abana, tuni imacha kijong le, hiche lai muna, VIP dinmun a, nin kou thei pau hi. Kiphat lam jong umin, imacha jong bol theina, sei theina, ahilou le, imacha mi het thei jong akipon hijongle. Akham kham a, Youth Club President hen lang, lamkai hon ahung uva, invite hing bol pau chu. Ka kipah in na, chujeh a chu kei jong kahung kalsuh nei. Adeh deh a kei hi, games lam kiti le, football hen lang, volleyball, ipi lam games lam hi kei lunglutna hi. Thil dang hilou vang chu kahung lou mai thei in tunia. Football lang side toh kisai a chu na. Tunia adeh deh a ka ga sei be nom chu chung chu na chu. Pasal hon football a chun la deh deh leu nom chi adeh na. Chu tabang. Numei ho a chu ania ve kati pon. Ipa chu um tho tho nai. Jongle, abana, itabang a invite ning bol uva, Salemphai Youth President hina, invite ning bol uva, ning kou pau hi kei jong ka kipah in, nangho jouse chunga ka kipana ka phong in ahi. Ka kipana ka phong e tia chu, mo chai thei jong hi kit pon. Kinei hi beh jongle, jo kham kham a chu pan lou thei, bol lou thei pon. Hiche Youth Club langa, President pa jong lang, pui jong le lamkai hon la thei khat in la pi ta chu kipah in te. Nang ka din lo, i thal um tia ni. Amasapen in nikho pha, phat pha eipeh uva, nilhah sun lam chana eikoi uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Sum nei lang kahung din lou te hin na. Sum kanei lou jeh ahi. Hiche muna kidin doh lou le. Ipute, inu sangte, mitpha, mithai, ibe tapon te, kipah lang tah a kahung din doh ahi. Kipa thu seithem hijongle neokhat jong kahin seidoh nom in, chuteng le. Ngailutna jal in jong themkhat jong kahin housim nom uvin. Abana chun neocha khat hijongle mithai numum na jong kahin gon nom uvin le. Ipi hile tuni ahin Pathen in damna eipeh lou le hitabang phat hi iman khom thei lou diu hin ivangpha uvin a. Boina hahsatna thil dang dang a kimangchahna hilouva, area sports a ipachanna ho, ilop thei ho hi mi vangpha chungnung ihiuve ti hi iga phondoh masat u hihen lang. Chuteng le chulai, kho le veng hin bol a, haosapu ahin. Chuteng le, ahaosat chanpi ho ahin. Pathen lungsetna jal a phat iti ham chan vannoi boi henna hahsa jongle, kho le veng kitup tah a ahin kou uva. Tuni a jong, Youth Club lamkai hon pan nasatah a ana la uva. Hitabang nikho ho hi iga man thei u hi akhatna a Pathen ahin, anina a haosapu ahin, abana a semang pachong ho ahin, athumna a chun Youth Club lamkai ho ahin na. Chuteng le nungah gollhang ho, akichen ho jal jong ahung hi e ti chu kipa thu kahin sei ahin. Ajeh chu nangho jousen pan nalah jal uva hi, achang chang in hin sei pong kateng na. Nangho jousen pan nalah khom uva, nakilungto jal uva tunia hi kei jong imacha hi hijongle, ngailut jal a hiche lai mun hi kalo thei ahi ti kahen. Nangho jouse chunga kakipana kahin phong in ahi. Kakipah lheh jengin, chapang hon hung kou uva chun. Kei chun kalungthim a chu siki kanei lou vang chu hung kou chu, henge, henge kati jah jah jeng hi. Kakiphalam pon, hung hih nge kati behseh pon. Kaboi am kati pon, henge, henge kati a sum nei dan dan a chu. Kathanom ahi na. Min ngailut, ingailut lou le chun koi chun eiphasan chu hung kou lou ding chu na. Chijeh chu kei jong chu kei imacha kahi lou vang a chu min sopi u le nao hina jal a chu eikou ahi. Buljol jong, chuteng le Lhongchin jong, isei tauve, Salian pha hijongle, kho khat tabang ihiuvin na. Hijeh chun ikimen phat na jouse a hi kei hi, katha se khalou nai hin tuni chan hi Pathen jal ahin na. Imacha vang chu katohdoh jou poi na, hijongle katha hi anom jing e ti hi kaga seidoh ahi. Chuteng le nangho kilungto naho chu kipa thu sei them hijongle na. Hichan a chu kakipana chu kahin phondoh hihen lang. Chuteng le, Buljol khosung hihen lang, chilanga hi kahoulim kha lou hin na. Themcha khat, hijeh chu kahoulim kha lou, hijeh tunia hi kahoulim ahi ti chu nahet them diu hi na. Chuteng le, Buljol lang chun khatvei nivei chu kana sei kha tan, tomun houlim a jong kana sei hin. Kei vang kathi ni le, gei tah tah na hung la, kalung lhai lou le, matah na hung le. Na hung lhai lut soh kei diu ahi kati chu. Hichu kakam a hi kasei. Natoh ding nom chan nakitoh jou a program a naga jao hi ken kadei lou number one hi, tunia hi. Kei vang chun mun khat na kajao ding le tuni keu hi pon na. Phatah tah a boina ichan ham khat katoh le katahsa adam na na ahile. Mun khat na kajao ding ahile chun, aphat dam a hi kache. Mithi na a jong chu kahet lou la kahet lou hi jingin. Buljol khosunga kakiphatsai na hi pon. Mithi na hi vaigei tah a kache na hi. Khosung u tongkai pa thi bou hi na na. Hijeh chu kaboi jong kaboi hinan kadam lou jeh a chu na. Mi lah sung ho chu kaga lhat le nom lou jeh a chu adal dal a kakise ahi. Hiche bou chu hi nalai in. Kaja ja a kalhai lou na um kha pon tuni chan le hin. Asum bou chu kalei lou jeh a chu kadam chu thim. Ahivang a chu ahung sei le chu hung na kati, hung na kati. Kathanom mong mong hi bou. Hijeh chun nangho sang kaman hun kei le kei chu kalunghang thim. Kalunghang thim kalung a nupi ho a thanom lou khat hai kati. Nangho chun nana ha pen behseh uva. Nikhat langa chu mama nana ha pen behseh a tunia chu. Themkhat. Kikhongai jeng khat natiu jong hin ten. Ahivang a hi phat hi kitup chat chan a iman thei na ding uva chu. Ami changse a kan kom hi. Kahin thu kasei a le, bia ko lum lou. Tia ka ko jang kei a kasei hi. Mi khat dinga chu kalunghan le. Nang hi kata kasei hi. Hiti chu khat. Khet. Koma pat na chu thu sei a khet khu kata sa hi chu kahi na hilou hi na. Mi chinga kihi lou jeh a chu kati na. Chu chu kabol lou chu kalung kakitoh lou lou chu ama chu kabol jing hi jeh a chu. Kahi nong chan na thim de lang kan ko te. Jeh chu kan mo sei sei hi na. Tunia hi kakipa behseh jeh chu imacha nei hi jong lang kahung ahi na. Hiche pa chu. Ana hethem soh kei jouvin lang. Imacha chu pi ding kanei poi, khanglai lamkai ho, Youth Club lamkai ho, program kapi. Cha donna kham kang chu na. Tucha kahin cha na donna kham khan kibol na adang lang kabom poi ti cha chaina kei a kan sei hin tin. Seikhel seival ma kha le, i ngailut jeh uva sei le, hung mo pen pen hi bouvin apha pha kila u tin na. Ase se chu paimang taute, kakipah e phan chan chu tante. Pi ho langa kona, Houlimna nahung um nalai am, houlim nei nom. Kakipah e. Koima VIP ko. Ngailut tah kan kou ve tia. Than than ka tu do nai adjust bol tang. Ka tia le ma ni mo ni ani. Ai pi chu ile na mo si chu. Kipa ta la kisei ni. Tuni hin, Pastor wan. O Bethlehem Juda gam a, khopi la neo pen ti dan. Koi ti le yan la singa. Lungchin. Khola la neo pen jong le, hitabang pachan ho. Ima ho ta la, ga hi tang le. Abia den. Ati lo pi la, jong yan lang. Chule, ka ga tong chu. Tulai in, jo, Paulo nun an sei, tulai in chapang ho hi na hi. Ball pet, pasal ho ball pet. Nang numei ho volleyball pet. Ai, te kan hi. Kei chate nong ne, mi dong si hin, ya, mi thai mo ma, mo tabang mi thai. Sikha ni pa na. Sikha ni pa we khamo ka sa e ka ti lo ya, si chu. Ball la pet, ball a pet, ball a ka hai ko, sikha la ko. Minute na hai di lo na, o mo di ba. Ito to mai na ma. Hoi, chili em. Koi am. Tam nge do. Vet na sana bang kibol thei ve lo. Noma. Nom kasa mong mong tuni. Hitabang hi khosunga um khat lou na. Tuni hi nom kasa mong mong. Bang e. Sei ding e. Sei ding kania kahai. Kipa thuseina hinan, kipa thilpehna hijongle, hichan chun ana khah tau hitin. Tun, itounau chu ana sot thim tan tin, hiche VIP ho phat hung kichai toh lhonin, nungah Kimbem le nungah Hoinu vahchoina khat eisahpeh uvin tin, hiche chu hung kichai teng le President pan phat ana lah kit teng, phat chaina ahung hitan. President pan phat ana lah chai teng le, kipa thuseina Golhang Hehen Youth Secretary in anei pei ding ahin tin, tun nungah Hoinu le nungah Kimbem vahchoi la sa dingin ana kou u hite. Kipa umin, tuni kipa nikho a keini jong chilai mun a nasa thei a kong hun sin, in kong ho, Youth Club ho chunga kipa thu hin sei. Vo khangdong ho te la hin sa hun. हाँ, जल्दी करो। Vo khangdong ho, sana khang hoi, i khang hoi na, aman tam e. Nangho phung, keiho phung kikhen poute. Nangho lhang, keiho lhang kikhen poute. Kol gam, phai gam, sim gam, mal gam khenna umlou. Hei, ka nam khangdong ka soi jing jing e. Hei, ka nam khangdong ka soi jing jing e. Soul le gam, nun le pan, hei ril poute. I nam pun, i sa pun, hei ril poute. Soi jing u hiu te, nam tin jalai a. Soi jing u hiu te, nam tin jalai a. Nangho phung, keiho phung kikhen poute. Nangho lhang, keiho lhang kikhen poute. Kol gam, phai gam, sim gam, mal gam khenna umlou. Hei, ka nam khangdong ka soi jing jing e. Hei, ka nam khangdong ka soi jing jing e. jing e. Hey, ka nam khangdong ka choi jing jing e. Hello, hello. Nungah Kimbem ahin, nungah Hoinu ahin. Ama teni hi oja pang ahin, teacher pang ahin, kitchen a school a. Ngailutna neitah a, youth club in kikouna bang hana, ahung hon jeh in ama teni chunga avel vel in kipa thu isei uvin. Tun, President pa phat peh u hitin, President pa phat ahung kichai chai le, kipa thuseina, gollhang hi ahin ahin nei ding, Youth Secretary pan. Hiche chu hung kichai teng le, nungah Nemboi in phat khum khanna dinga vahchoi la khat eisah peh diu. Phat khanna le ankong taona einei peh diu Evan Thanga. Aman jong in kigon peh diuva hetsahna kahin nei. Tun, President pa phat ana pe taute. Chomcha khat avel a kahung ding kit bol ahin. Youth Secretary pa jong kipa thu chu asei ding hin, hijongle, kei jong themcha khat, kap, laiya, cheer sap pum jong chu inei diu jeh a chu chomcha khat kahung ding ahin na. Kakipah mong mong in, nu le pa te ho hin, VIPs ho hin, chule nungah gollhang ho hin, ahung VIPs ho jouse jong akitepna dungjuiyin nahung soh kei uvin, koimacha khut go keuva hung umlouva, nabon uva choi khat nanei chet jal uvin, ajeh uva kahin sei banga kakinepna banga nahung jal uvin, nachung chet uva kipa thu kahin sei. Chuchu ahin, kakipah behseh a, ken kadei chu, chu jong chu hin napin jong. U Boisi banga chu tilkhouna na, kahimo nau nei phoh sa lun kati ahi na, chu ho chu kadei ahin. Kei jong jingkah langa chu kalunghang thim ahitan na. Kavet le U Boisi hung ta, laiya um chu kei toh Hehen toh. Compere teni jong kakikou doh thu ahin, aphat lhun ding kona chu hung on lou in kati a, kakou jeng le. Phone a amani chu nana in kakou lut in amaho cheng toh chun. Keiho sese bou chu ka um u, chair ivet le abon a free. Mi jouse free, keiho. U Boisi chu nga sot mo mo de, alunghan jong le ka oimo lou. Ahung lhun a pat a chu kei chun amai su chu kavet vet ji na. A VIP hung ta a, amipi khatcha um nailou kiti chu na. Nungah ho chu, kei chun chomkhat beh chu tou henlang kigon nom jong leu. Aphat ding kon lang le chedoh henlang kakigong leu kati le kagel lou bang tah in amaho jan lha a pat a chu. Chubou chu ana boipi leu. Chuchu ahoi val de dei jeh jong chu hin tin. Hijongle chu ho chu keiho changseh ka um lang leu hil thei thei, nakihil kit tauvin katin mipi masanga kahil lom lom jeh chu. Nang thei pon themkhat aum dan chu. Akit phat le, ichi theina diuva mi lah a kaga sei ahin. Amel si lom lom a vang kahin pho jong ahi deh poi. Tuin, Games and Sports Secretary pa in charge pan cheers sah phongna hung lamkai peh utin, player ho sese. Tu chunga hi kou dinga lom tamtah jong hi kakou hai mil jong um ding, kaboi behseh jeh a chu keiho sese panlahna jong hilou hin, numei ho jong chu ahil thei thei jong kana hil uvin, chuho jong chu bu nebe a, akihetpipi hon na, nakou thei jong leu, nakou hon lang. Tua pat a hi ahung jong leu, bu nebe an lap diu hin na. A program khel in hung hi jong leu. Kou thei anai tuma um, ahung vah thei aum jong le, chuho jong chu. Kei dinmun ding ahilouva le, ken kahil ding lam khat a chu, aposi, prize an lah theina jong chu, aposi ho jong, ana, mi chu, ikipehpeh na lang um ahin na. Aposi ho jong ana hil un, che di dan, abol di dan chu, ken kaga bol man lou jeh chun, kei jong chun kakam a chun nang kanganse jeng e ti ho tobang chu kaga sei in jong le, atamjo a chu kei thakhel tobang a um ahi chun, nungah ho jong chun an hil le ho ipi ho jong chu nahetsah thei jong le nahetsah un lang. Nupi ho hihen lang, Chongsin an sei banga chu nupi ho jong chu ei support thei mama jeng un. Dream Zen, Lhungchin ten volleyball abeh diu hin akho lu thei e ati hi. Avet le chun kabon bon uva chu kakithon jeng jiu hin chu jeh a chu, tia chu seilou ahi. Ei support soh kei un, khosah kholhanga hon jong ei support un, keiho chu kakichep ni ni leu chun mi tam jeng. Keiho player ni ni le chun, achi. Keiho chu tu chunga chu, kei chun Kaiya te chu themkhat um leu kasei nom khat jong um ahin na. Amaho ka invite le ahung pouvin. Achil chep, achil chep lou chu kasei bou thei pon themkhat. Chi area sport abol uva, abol tah uva ahile chun. Eiho lah in themkhat kadei dan gasei leng ahet pha diu hi jong le na. A prize seh seh chu vet dau tin. Area sports khat ahi jeh a chu, youth club, koi youth club chu akipoh dan hoiya, koi youth club chu discipline them am ti ho hi ve leu kanom ahin na. Chuho chu kitetna khat jong ahin na. Chutile discipline chu them. Youth club secretary khat ahin na, ti tante. Hung ding doh uvo. Hung ding uvo, hung ding uvo. Avelin, Pathen loupina chang hen lang. Cheu, cheu, cheu. Khanglai, pasal ho jong, Khanglai te youth club jouse hung doh uvo. Member jouse chu hung uvo. Nabon uve. In kap pi to ti hin. Ajeh chu keima bou ding u leng, in jou le, anung le, nomo nan sah kha diu ahi. Thumvei isei diu hintin, amasapen a, Happy Week kati le Joy nivei isei diu, aban le Lhungchin Youth Club kati le Damsat hi nin tipeh uvo, mipi hon jong. Kasei chun nahet thei nauva mipi ho eka. Kei thumvei isap diu hitin, amasapen a, achang changa kan sei talou ding, abon a hi kan sei ding hi in, abon a hi khatvei sei a, kati chu athu dang kan sei talou ding, Happy Week kati le Joy nivei kan sei ding hon Joy nin tipeh uvin lang chule, athumvei na le Lhungchin Youth Club kati le Damsat hi nin tipeh uvo. Ti chu hitin. Happy Week! Happy Week! Lhungchin Youth Club! Kipa me chom chu kipa ta ne. Kipa um e. Tu rong chu i to ta leu na thip to ta na. Kipa um e. Tunin, Lhungchin te khu neocha khat in, tabang program, kipana program i man thei hi, Pathen umpi jal ahi. Ajeh chu, tuni nikho hin kho dang dang a, eiho tabang a, kho jouse kipana anei lou mai. Thum ana kilah jou a, Lhungchin Haosapu Inpi pun, Youth Club te, Bible na kija kipana eilop peh u, ka kap la ho eilop peh u. Jeh uvin amasapen in Inpi pu chunga, Lhungchin Inpi pu chunga, Youth Club thalheng in, pa thu kahin sei in ahi. Chuchu hitin aban in, phat jong hi kavet le, themkhat keisang, thim tale kilom in, ani phat ai tan, timing a pi to. Hijeh chun, asam lam lam a kahin sei ding ahi. Tunia VIP a kikou ho jouse, hung thei hih jongle boina jat chom chom jeh a hung thei lou um jongle, ahung thei lou a jong gal a kihetto thouvin, ahilou ahile ahung ho jong in jong President pan sei ma bangin, Lhungchin te ngailut, Lhungchin Youth Club neocha khat ho ngailutna jal a, khotbo kivah hung lou a, nei hung kalsonpi uva chule, ka program u lolhin theina dinga, program a hung phatpi jeh uvin jong, tuni VIP ho jouse khat cheh in min pha hih jongle, cha kiji jouse bon uva, kihet diu, mu diu hin. VIP a kikou ho jouse ngailut jal a nei hung phatpi jeh uvin, achung cheh uva, kipa thu kahin phong kit in ahi, Youth Club thalheng in. Chuban in, tuni program isemna, Tuni program kisemna ahin, program kitahna ahin. Program sunga amin chu ho jouse, bou khatcha, ama sa hilouva, akhel ti umlouva, amin chung jouse ihung lhah thei jeh uvin, program chunga amin chung ho jouse chunga jong, avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, abana, program a min chung lou hijongle, apoi a poimo jing, iboipi tu tuni nilhah langa, bu le me, eisem u, genthei tah a nasa noiya, program jong jao nom mama, gol nom mama hijongle jao thei lou a langa, eina boipi pi ho, nute, pate, bu hon ho ahin, me hon ho ahin, abonchau chunga Youth Club chen achate uvin, Youth Club thalheng in, keiman, Youth Secretary in, kakipana thu kahin phong in ahi. Jong chu hin tin chule, program a jong jao lou. Ahilou va le sei thei thei jong hilou khat kasei kit tin. Lungchim te hin chu president pa nang themkhat amin pha tan, adang ho nang themkhat amin pha ta, bani jong le ken, pha kit katin. Lungchim te hi, kho neo kihi vang ahin, eingailu diu, mi atam in. Ajeh chu kakichep teng jongleu, adeh in Lungchim te hi kabon uva kakisuhto jongleu, chulanga kho, 50 kal jong kahi ji lou e, 50 jong kakisuhto jou ji lou mai thei ahinla, langa, gal langa Salem phai te hung vel jiuvin, sopi hon chule, vengpi langa ho nen, deh deh vengpi langa ho hung kitol lut ji le, Lungchim chu koiman akhu ahet lou lou vang, aneo vang in, ami chu avet teng le Lungchim te dinga chu koima tahsan ji lou. Lungchim fans atam ji dan dan chu. Hiche chu kavet ji teng le, kakipah ji jin. Adeh in vengpi langa hon eiha panpi ji jin, fans jong kaha ha uvin. Tuni hin kinei jou diu hen lang, kibol jou diu hen lang hile, vengpi langa ho jong, mi chang chi, khothinga chu kikou jou dia, pi jong le, Youth Club ho, lamkai sese ahilou le, VA member cheng ho toh kikou khom hen, an kine khom thei be hile, kipana jal chu kivetsah thei le ti vang chu, ngaidan a um lheh jeng in ahinla, kei sanga jong ihet joh diu hin, veng chom kiti hen lang, vengpi langa um hijongleu chu. Lungchim chu, kho neo a kin kilhahsam dan u, het soh kei u hijeh chun jong, kabol lou pouvin hijongle, vengpi lam ho le, chulanga, Salem phai langa hon, nei ngailut nau, nei tosot nau, hitia nei ga panhu ji nau, ahilou, fans a nei ga panpi nau, kagel ji le. Kipana jong ahung sang deh jin, chule, thanopna jong ahung kibe be jin. Chu ho jouse chunga, amaho jong, akikou thei lou jong kipat lam thu kasei in, ahinla, tabanga ngailut tah a, kichehna langa jong ihung jui jing uva, first kila jan chan geiya jong, eijui lut uva chulai leitung chan gei eijui lut pi ji jeh uvin, min khat cheh min pha thei hi ing kati hijongle, vengpi hin Salem phai hi bonchau chunga kho chunga kipa thu Youth Club thalheng in kahin phong kit in ahi. Phat jong sang thim tan. Kasei khel jong um mai thei, kasei khel le jong um mai thei. Chu chu in tin, chule, injo, Bojola ko boys in khat aga sei chu. Minu te ho, minu te ho, eiga sin mo ko. Apha e, ahinla, minu te kasin mo pon tun jingkah chun. Youth ho kamitmo kha u he, youth ho kamitmo kha le uva chu nute chu kakisuh vai bei u he. Ajeh chu, a youth ho kisachai, nunga gollhang ho langa, chapang ho khat cha, ana kisachai lou, kei jong chu. Ka group mu ko vela chun kalung an na message ngen hi de hi mu thei leu chun. Youth ho chun na kihet lou chun. Ko a cheng lou a chun la het lou diu hi. Khatcha aum thei lou pon youth member ho. Chulanga nupi ho sese kinot lut, upa ho sese kakinot lut no. Sa kakijing sem u, me ding kakijing sem u, an, bu kakijing hon leu. Hichea chulanga nupi ho tamjo kinot lut phat na chulanga khatcha ana kitoh kha, sa thei kha lou hi. Hiche chu nupi ho na themmo nau chu nei na ngaidam peh uvin lang. Youth ho themmo joh hi ti. Lut ho themmo chu neina koi peh un, phathinlel nau chu lut ho. Nupi ho thinlelna chu lut ho mitmo jeh ahi, ti pa chu kaga sei in. Chapang kahi vang kalung amol kasei gu khat vang kakihai doh tan. Tuni program a hi, tua sei nai jat ding kati, khat ka sei ding kati, kakihai ngan kit ka. Ai pi le. Tua sei ko ni hai mi ho chu kihethem u tia chu ngen lai jeng u tin chule. Tuni program a hi, ma, vahchoi la sa dunga kimun boi kiti hi, keiho, kana het them jep lou, eilou le information hi ana khasam le pha hi ding ahi. Hijeh hin, nao, nunga kimun boi vahchoi la sa, ama seh seh e tuni, asa a um thei lou hin tun vang alim le mel kimu ta. Kipa um thotho in ama seh seh hi tunia program a amin chu. Ahinla ama school kai chapang hi chun youth member lou hilou lai hi tia chun ka oimo ti poi. Chule Lhungchin hi, chomkhat kaga sei kit, kaga sei nom chu hile. Veng dang ho nong, veng dang ho hi ihet lou mai thei, ihet lou, ihet lou diu hin chule veng sunga nu le pa te nong kati ihet lou mai thei. Youth Club member cheng hi hoitah kasim a ahile. Youth Club member hi class 12 noi lang kila lou hin, ahinla school lekha sim talou ho vang chu akila e. Kiven alim le, atahsa po ding hin, ahinla. Ahin to tua kaga sei ko ding hin. Khu in neo, in lom cha khat kahi vang hin, Youth Club member cheng hi kakikim lou thu hin, pate kakikim lou 40 ho kahi lou hin. Class 12 chai a puna ho. Ahin to kitu lou hi, tahsan um lou hi khat le. Ahivang Lhungchin a cheng a chi khat hoi hi. Sei nom. Tin. Lang chan jong thum hitan tin, seibe ding jong kalungmot kakihai mol to mipi lah a ding behseh lou kit le mipi lah a ding le, seibe tamtah kihai mol jin. Ahipoi le, achaina pen in, apatna jong themkhat kasei tan chun achaina pen in sei kit kate. Youth ho lolhin theina hi, youth ho hi, chama kium thei lou hilou le, keiho hat vanga, thil khat kaga bol thei jong ahipoi. Khosung hin semdoh pa, khosung hin semdoh pa, khosung neitu, khosung khotu, Inpi pu, Haosei pu. Ama jal a hi, Lhungchin um thei hin, Lhungchin um jeh a chu, Youth Club um thei hin. Hijeh a chu, Inpi pu jeh a Youth Club hung kiphut, pu ahi, pu um ahin, chujeh a chu Youth Club hung um le, Youth Club min chute bang tunia pachanna kinei thei ahi. Hijeh chun, hiche kapachan nau chunga Inpi pun, hitabang, bong, dinglai khat eiphuh lhut peh uva Youth Club, nunga bul hong ho, kapachan nau eiga lou peh uve. Inpi pu chunga jong kakipa nau sang dehset e, ti pa chu Youth Club thalhenga kahin sei hin tin, sei khel sei val sei lhinglel um ahile, kei ti um te kei phat chan chu ta. Youth Secretary, Gordon, na kora kipa thu seina. Ining ngai tauvin. Tuhin, vahchoila khat hiche hi achaina hung hi ding ahitan, nungah Nemboi vahchoila isahpeh uvin tin, hiche chu hung kichai teng le, phat khat le ankong taona event thanga kipgen ama nei neipeh diu ahin tin, special, tunia VIP a kikou ho hi, Youth Club min specialist, special time, mesa kisem in, hiche batch kibeh ho jouse hi, mun khat a ineh khom diu ahi ti jong chu, hetsahna nei ahi. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin vangbohna jouse tila kahin sadoh te. Lunglai jingin jong, ka Pakai ngailutna dai deh lou. Lhasam jeng jongleng, it ngeilou helin, hamphatna tampi eipe jinge. Vangbohna jousen hung kona, phattheina tincheng kamuna. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Achunse jal in, thingpel nahung pon, natuna nathisan hung long chun. Lomlou ngaidamna neichansah tai, nachaka hite pe ding umlou. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamuna. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Pakai na thilgon aloupi. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamuna. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Taona nei jeng in. Kakipah uve Pakai, tuni phat hal phat hoitah neipeh uva. Nachate hon Pakai, tuni chulai muna lungchin Pakai nangman haosa le upa, chuteng le khosung le vengsung natundoh a, phatthei neiboh jal uva Pakai tuni lolhinna kanei jal uvin, amasapen tah in namin theng kathangvah u nakoma kipa thu kasei uve. Pakai van Pathen, hitichun tuni chulai khosung le vengsunga lut dia ho Pakai, lolhinna, pachanna napehna ho Pakai, kipa na a Pakai nangman tuni a ka program ho jouse abul a pat a achaichan geiya nangman neiumpi jal un, amasapen tah in namin theng kathangvah u nakoma kipa thu kasei u ahi. Pakai haosa le khosung le vengsung jong nangman avel a nangman phatthei boh a, nangman panpi a, hitia chu tu sanga hoijo le phajo jo a Pakai, chulai khosung le vengsunga hi lolhinna pachanna aum theina dingin nangman phatthei boh ding kataovin ahi. Chuteng le Pakai, tuni ka program ho jouse a Pakai, Mihing kahiuvin, kasei kasah u kabol u Pakai katoh ho jouse a, nangma doma lam, deilou lam kabol doh kha, katoh doh kha um ahile nangman eithum lou ngaidam ding kataovin ahi. Pakai, nadei lam kabol doh kha, katoh doh kha ho jouse nangman phatthei neiboh uva. Chuteng le Pakai, kipana jal a, tuni an tong nehkhom ding haosapu a kona, chuteng le Youth Club a kona Pakai, konin aumin, chu jouse jong Pakai, mihing in hinna ding kahiuvin, kaneh ding, kadon ding ho jong Pakai, mihing in atheng e, apha e, tia kasem u jongle, keiho dinga tahsa dammona thei, eisuboi thei u Pakai, natna thei, ama jongle nangman eisuhthengpi ding kataovin ahi. Ani ho jouse nangman phatthei boh in lang, tahsa le thisan a phatna hi a, nangma geldohna hi a, nangma naibehna hithei ding phatthei boh ding kataovin ahi. Pakai, kathumna kataona ho nangman, ka program ho jouse lolhing tah a neichaisah jal un, kipa thusei pumin, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Hello, hello, hello. Nungah gollhang te ho chu bu ana kimaneh doh u hitin, bu neh chai teng uva le, koimacha in jon umlouva, hall iphit ding u, chair ho ithah diu ahin, nungah hon, hiche lai VIP ho touna hi, VIP ho ding, anehna sempeh u hitin, anehna isem chai peh peh u le, gollhang ho chun tua hi ana kineh doh thei uve tai. Gollhang ho chun an kimaneh u hitin, an ineh chai teng uva le bench jong ithah ding u, hiche jong hi iphit ding u, hall jong iphit diu, thah thei thei ithah diu ahi ti chu kahin hetsah nai uve. Hello. Gollhang ho chun laiya hi VIP ho touna mai a hin bench thum li tabang hung dom hon lang. Ani ho, ani apa ni? Nani atam pa? Ani ho bo. Okay, okay, okay. Apai khat dan na chu. Ani ho no. Ani ho pa. Ani un, ani un. Ani tano. VIP. Ka VIP anu ha. Hi, pa ka, kap sa tu chu. VIP ho. Nga kap yo nun chu ko. Ani on, ani on. Ha la chip yo na. Guys, tua ikon an kan ni no tai. Ni ta. Ani bo. Ngo sa. Tuya. Tuya, tuya. Oh. Okay. Videographer pa nu ka video. Ga kap le le ka chom khat. Bu hon me hon ho. Ha? Kan kap me, kan kap me. Ani bo no. Tuina menjo. Ala, ala, ala. Ani ano la. A kong khat na, kong ni na ite ong. Thum na he. Thum na jo ha. Reinforcement. Reinforcement. Chong ha ni, chong ha ni a sa kichai ting pai ji ja, a kitha la ji ji. Angap cha chan bu ni langa kibet pi ta. Chipang school kai lo ana na bu ni an la. School kai lo jana bu ni dia kipi lo tu ni. Ina bu ni da nga tho chu. Ka tong jum de nung langa. Tham na chu ni chu ma. Kei chu tuni chu vlog bol tah tah ho kani sa an chu. Na sai de de dan chu. Vlog ni da vin. Camera stand bang nang na. Si de de ngai lo ni. Khat ki thing na khat ki kap de. Chu sia chu mai langa nai cha na ka kap ji dan ya. Ka kap chu ka zoom ji. Zoom na mo na thing hoi bi. A hoi bang ana. Gam ta ta mat pha bang a. Dei bang ta hoi jo lo. Tiba. Jang pe dang thei lo he cho lo. Perfume na ki pa la. Pa ya, ami no ha thei te. Chi chi ti bu na ni dio. Chi chi ti bu na ni dio. Dai dai nong stop tao. Dai dai nong stop tao. Ala pau sang wa nong ki ma ma. Age la khong we. Kap chai na lo to. Mi kipa na sei chu. Nan din pha le kong jao lo nge le. Na ya tu pha lo chu. Kan pha lo di chu. Kan din pha. Hello. Ma phone edit dan ka ti ka. U pha lo le pha ji ba ke phone jo. Chang chat thei ji. Na chun i a di ye ka. La chun bu ne ne ven la hung lhu tao. Bu ne ne ven la hung lhu tao. La, lam le, bu ne ne ven la hung lhu tao. An na la sang. A kong ke mai bu a. La chun bu ne ne ven la hung lhu tao. Ani me. Dia khat be. Ipra chu men go ni ama. Ni ni sa. Mi mai chang la ta chu so ta. Kai kai kai. Sil chang. Alu ngen ngen ai nge. Alu. Ka mo jon sam khat. Jon. Ka mo. Ka boi. Kum ve. Okay, okay. Na ho ba pan ya cha cha ki kis na ve. Apan lo. La te ne ne ve la hung thu ta. Lal ka kitu be kitu. Ana pang pang na lai che poi. Tek ko ma hong nga do he. Kong sagi nai ta ya ta kila be. Liat ko ma ho tek kit tan he ma. Ta, ka sei sei cha bol tai la, sao, bu yo se bu la kit. Me ka kitha la kit pa kon. Na sa mo mo. Chong ha dim la von be la ka bu de. Adim dim la von be la ka bu de. Adim pha de. Lal mi le ni kidop su bu na, singa de. Na ko ta na dop lo ta la. Nang ni mo chu la ke ni mo. Nang ni mo na ko ya. Zo a pang ho. Zo a pang ho bang mi va gam ta la. Mi to gam ta. Na pang ho um ta la. Chipa ko pang pang na la ni. Ano na pa bu mu che lo ma sa mi to mu lo ni ta ni ti. Mai. Ka mi hon chu tui na. Ha? Ka mi hon chu tui na. Nang hon pa ka ne lo. Ke na chu ma ke hon. Microphone ko, light siam bi tiam. Battery ai thiam. Chita bi ata light. Hello. Battery ai thei lo di. Generator ngai di. Hello ta. Ka mi hon pi chu tui na. Player ho hi amaho jal a sa kini he nan ya la. Lamlen ho, oi pu ding le, a koma um ho, oi pu man. Anom lou ho, a man thei. Dai, dai, nung kisak, nung kisak tao. Ati to ne me. Ba re, je me na su ini et ho, ene sa ngal tao. Boi nei pe. Boi na ma. Nga hon ti, hon ti. Ni jo le. Jo le tu jong an mai khel diu he. Chu lai. Ngum sai te. Best player ha. Big boss ta. Hau kule, ikhat, von man chuna sa khat. Ta chi ki san chu. Chu jan kisanga. Mi da sa sa lam yong ma ya. Chu bo. Lal na va ta. Na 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 va. Let ka mo ta va ko me green pau na mo mo lal mi ding ko. Gim ni mo ka kila be ki goi be ta. Chu chu chu. He na na ki gial he. Mi jouse va phat na va phat na. Lal na va pan na. Aphai. Ina program chan che tai na na. Che.